Malawi Brief. Thupi la malemu Brian Banda tsopano lafika kwawo kuchileka, ndipo kumeneku MBC inali ndi mwayi olankhulana ndi anthu amudzi ena omwenso amamudziwa Brian Banda, ndipo zotsatirazi ndi zimene anthuwa alankhula. Chifukwa cha imfa yake yatikhudzako basi, ndipo atichotsera munthu amene timamfuna ndipo timamkhulupirira. Chifukwa mwachitsanzo ngati mudzi kuno mukuona kuli magetsi, ndiye anabweretsa magetsiwo, ndipo timamkhulupirira kuti mapempha ena amene tinampempha atipatsa. Komanso tinampempha zinthu zambiri kunoko zimene anatipatsa. Kunali mavuto azovala anabweretsa, mavuto masera ampira, amapangisa mabonaza, zambiri zimene amachita zimene amatithandiza kuno. Komanso amabweretsa mabungwe osiyanasiyana zagawa ufa zimene zimatithandizira kuno. Kuchoka kwa Brian Banda dera linoli tokhuzika mukuona anthu amene achulukiramo chifukwa cha mavuto, kuona mavuto amene tili nawo kuno timakhulupirira kuti Brian Banda athetsa mavuto. Koma apa pamene zateremu iye ndi mwana wachichepere kuyerekeza ndi enafe ndi zaka zake zochepa, ndipo timakhulupirira kuti mibado ikubwerayo chitsanzo imene amapereka Brian Banda kunoko enafe titengera. Koma pamene zateremu ndi kuti atidulira pansi basi, ndipo ndife odandaula kuno kuchileka. Ndi mmene tikuchitiratu pano pakanema wa MBC, komanso ena mukutimvera mwina pa radio MBC Radio 1 kukupatsirani to satane wa mwambo wa maliro. Ndi nthawi yovuta kwambiri, ndife ofowoka makamaka nafenso ngati bungwe la MBC takhudzika kwambiri fa malemu Brian Banda sikale lomwe mwina abwera ku bungwe la MBC kuti athandize kuyendetsa bungweli limene ndithu Amalawi Malikonda la MBC. Ndikupitirira kucheza ndi akuluakulu osiyanasiyana amene mwina akunziwa bwino Brian achikulire. Tabwerani mukuoneka kuti mukuonesa chidwi, ndinokhudzidwa bwanji makamaka ndi imfa ya mnyamata wanu Brian Banda? Ineyo ndine Davis Kena wa mudzi momwe mwa Banda. Tinokhudzika kwambiri chifukwa cha imfa ya Brian Banda. Brian Banda ndi mwana amene wabadwa muno ndikumuona, ndipo anali ngati mwana wathu pompano kukhomokono kwa mainanja iko. Takhala naye kwa nthawi yayitali, ndipo ndiye amene sukulu yakenso akhala kuphunzira, chilichonse chakhala kuchita ndikuchiona ndi maso anga. Kufikizana pamene wayamba kugwira ntchito kufika pamene akuchoka tikumuona, moti tikulira chifukwa choti kunoko tineneka kukhala anthu azinthu zofunikira kwambiri zochokera mwa Brian Banda. Panopa ineyo kulira ndikutunthu chifukwa choti kulira kwathu tikudandaula mainanja iko mayi wache chifukwa thandizo lalikulu limachoka kwa Brian Banda, ndipo anali munthu osasankha, amachita china chilichonse mwa nthawi yache. Unidikira pang'ono ndiye apo tingane kuti panopa galimoto tsopano zayamba kufika ukhomoli. Galimoto ikulowapo ndi mmene ndithu malemu Brian Banda amagwiritsa ntchito makamaka atabwera ku MBC kuzakhala mkulu wa bungwe limeneli, ndi mmene ndithu amayendetsa. Ndipo galimoto zinazi zikufikanso ndithu kuperekeza thupi la malemu Brian Banda kuti afike kukhomo. Tikuona akuluakulu osiyanasiyana awo akutsika mgalimoto ndi mkulu wa mpingo wa umene Brian Banda amapembedza, umene ndithu amautchula kuti World Faith Temple International, ndithu kumene kunso Brian Banda amagwira ngati mtumiki. Ndipo galimoto imene lanyamula thupi la malemu Brian Banda likufika tsopano pamene ndithu likulowa kumpanda kwa nyumba imeneyo ndithu amakhala pamodzi ndi makolo awo. Ndi nthawi yowawitsa kwambiri, nthawi yokuti anthu akumudzi uno wa Banda zikuoneka kuti ndi othodwa, sakumvetsetsa kwenikweni kuti chikuchitika ndi chani, chifukwa chokuti anali wachinyamata imwe ndithu amamuna ngati chitsanzo, komanso mene tamvera muzokamba zija anali ndi tsogolo la mbiri, anali kuthekera kotukula dera lake, anali ndi kuthekera kusintha miyoyo ya anthu ku dera lino makamaka la Chileka, makamaka ku dera la Mbanda kumene ndithu iye anabadwira komanso kumene wakulira. Chithunzimo ndi makolo phatikizapo achinyamata, atsikana onse ndithu ndi othodwa, sakumvetsetsa kuti
kwenikweni chachitika ndi chani, chifukwa chokuti nyamatayo sabata iliyonse penanso mwina mkati mwa masiku amakhala kubwera kuwayendera anthu akewa kucheza nawo, ndipo mmene atanena muja akamuona anali ndithu chitsanzo, anali wopasa chiyembekezo, anali wogwira pa mkono. Pamenepo ndithu ndikukhomo ndithu kumene Blind Banda amachokera, konkonso kumene kuli nyumba yake makamaka imene iye akabwera kuno amagwiritsa ntchito nyumba yooneka yamakono, kuonetsa kuti iyeyo ndithu anali ndi chidwi chachikulu chofuna kusamalira anthu achibale ake. Nthawi zambiri amafotokoza kuti mawa kumaliopa, mawa kumalikonzekera. Apa zikuphera mphongo kuti Blind Banda anali mnyamata yemwe amakhala mokonzekera, kudziwa kuti china chilichonse chimatha kuchitika m'moyo. Padakali pano galimotoli lafika, ndipo chomwe tikuyembekezera tsopano ndikuti mwambo wotulutsa bokosi mgalimoto ndithu omwe ndi lamakaka akuda ndiso ndi malemba oyera olemba Goodwill Funeral alitulutse ndikutulutsa mnyumba. Ndipo akuluakulu akumpingo umenewu wa Word Faith Temple International kumene Blind Banda amapemphera motsogozedwa ndi busa Timothy Cofield afika kale ndithu pamene ndithu akulowa nyumba mmene mufikire thupi la malemu Blind Banda kupepesa ndithu akubanja omwe ndithu ndi othodwa. Chitha kugwiritsa ntchito mawu amene kuti ndi othodwa fa imfai muchichewa cha masiku ano chitaona kuti iyabaya ambiri sanayiyembekezere, ambiri sitinayiyembekezere. Chakhala chinthu chodzidzimutsa kwambiri aliyense ndithu atamva za uthengawo dzulo. Ndiye ndithu mmene nakambira muja kuti kuno kwabwera anthu ochuluka amene ndithu akubwera kudzaphera mphongo, kudzadzonera okha. Mayi takupezani, dzina jandani? Dzina jandani? Mrs. Nteke, Precious Nteke. Mina tangotifotokozerani ndinokhudzidwa bwanji mutamva za imfa ya Blind Banda imene yabwera modzidzimutsa? Ine ndinokhudzidwa kwambiri chifukwa choti Blind Banda anali munthu amene aliyense amamukonda. Nditamva ndisaname mtima wanga ndinokhudzika kwambiri, sindikudziwa kuti zovuta kumvetsa ndithu. Inanso ndikuona mchithunzi ndi Mayi Peter Amidu. Mayi Peter Amidu, imfa ya Blind Banda aliyense amagwiriza kuti kuchitika. Inu uthenga munaumva motani ndipo mukamba zotani padakali? Imfa ya Blind Banda nditayilandira sinathe kumvetsetsa ndipo sinakhulupirire. Ndifake ndafika malo ano kuti ndithe kuona ndekha ndi maso koma ndikuona kuti ndizoona. Koma Blind Banda anali munthu wabwino zikuonetsera ndi mmene anthu ndafikira kumalo ano kuti Blind Banda anali munthu wabwino ndi munthu amene sitingathe kumfotokoza. Timusowa bwanji Blind Banda? Tisowa ntchito zake, amamenyera nkhondo ife Amalawi kuno ku Malawi. Zimene tikuonetsera zingosonyezera ndi mmene tilili kuno. Ndipo kwa aliyense akuthiwa ndivomereza kuti Blind Banda ndi munthu amene sitidzamuyiwala pa moyo wathu yonse. Mayi, dzina ja ndani? Ine ndi Mrs. Joyce Dzimao. Inu ndi mmodzi mwa azimayi achileka ladies. Bungwe limenenso kuna ananjayiko mayi aka Blind Banda ni member. Tati fotokozerani kuti uthenga umenewu utamveka dzulo mukhudzidwa motani? Uthenga umene titaumva sitinayembekezere, komano unatikhudza ngati mtundu wonse wa Malawi, kuphatikizanso kunoku anthu akuchileka. Brian anali nzati wapakhomo pano nokhaso mukhoza kuona kuti no Brian tidzamusowa mpaka nakalekale ndi ntchito zake. Pamenepo thupi la malemu Blind Banda tsopano akulitulutsa mgalimoto kuti lilowe mnyumba yomwe malemuwa amakhala akabwera kuno
kukhale kuchitika mawa thupi likhala lili mnyumba imeneyi pamenenso ndithu anthu ochuluka asonkhana. Ndimacheza apa ndi mayi Dzimawu mina ndisatireko tapitiza Brian Banda tizamusowa maka Brian Banda tizamusowa utundu onse. Haleluya kwa Mulungu wampa komanso tidzamusowa Brian mtundu onse wa Malawi malinga ndi zimene amachita. Aliyense amataka mamona Brian pa radio kaya pa TV, mtundu onse amasangalatsidwa naye malinga ndi luso limene Mulungu anampatsa. kufotokoza kumene kwa mayi Dzimawu amene mmemba wa gulu nakazisabudi lawo amasuti Chileka Ladies kuponda zambiri akaso kuti ndipo ananjaiko amene kuti mayi aka Brian ndi gulu limodzi limene sikuti magana uchito umodzi. kuonera mchituzi kabela kutanopa ndithu tili nyumba imene ndithu thupi la malemu Brian aligoneka ndipo nthawi yokhudza kwambiri akandikoyamba kuti thupi la malemu Brian Banda lifike kumudzini ndipo anthu atsimikizeke kuti Brian Banda watisiya. Zikomera kuti anthu aliosweka mtima kwambiri pakuti masiku awiri atatu apitawo akuti malemuwa anabwera mmudzi omwe uno ndithu amene ndithu mwachizolowezi mmene amachitira nthawi zonse amabwera kudzacheza ndi abale ndi alongo komanso kwambiri kudzachezera mayi awo Ananjaiko. Mai pepani ndi Simon Voice wa MBC. Ndimafuna ndimve makamaka kuti ndimwe chisoni chotani makamaka mutamva za imfa ya mwana wanu wakuno Brian Banda. Choyamba mundichule dzina lishi. Imfa imene yandikhudza pa imfa imene ifwa kutondera kuti tinamve china chilichonse tangomva kuti wamwalira koma yatikhudza koopsa. Kwa Brian Banda analibe kusankha wina aliyense. Samamuona ngati uyu ndani samasankha. Mulandire ule muli matamando pamene zonse zikupitirira ndipo tikuzipereka mdzanja lanu mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu. Amen. Kupempera kwa bosa tudi akumpingo ndi malemu Brian Banda amakumikiranso ngati mbusa. Kupempera kusonyeza kuti chikuti wa malemu Brian Banda lafika kumudzi kwawo kumudzi wa Banda kuchileka nditu likhale chigonere kufikira mawa nditu mambo onse kuwika m'manda thupile kuzachitika. Mubwereza kuno kwabwera khwimbi la anthu ochuluka nyumba imene agoneka thupili kuchita kuvuta kuti ndiponde pati chifukwa kwabwera anthu ochuluka amene ndithu abwera kudzakhuza
imfa ya malemu Brian Banda omwe ndithu akuonetsa kuti anali munthu mmodzi amene ndithu anali wokonda akwawo. Wina aliyense amene tikucheza naye kuno iwo akunena kuti Brian Banda anali chiyembekezo chawo, anali munthu mmodzi amakonda kubwera wacheza komanso amakonda kuthandiza makamaka ofuwa kumwita kuchayichi kuti nkhani zakezo zikufanana kuti atonesa kuti Brian Banda nthawi zambiri okunda anthu amene osowa akuti amathabulitsa zovala imenso nthawi zambiri achipekamene ampereka kwa anthu osowa akumpingo wake. Nkhanizi sikusiyanaso kabwera kumbambanda pamene tikumva kuti Brian Banda ali mabodera ndipo atsimikizazi kono kuti Brian Banda amanga ofesi imene amati akabwera akenti kuti isagwira ntchito zabwino amakhala mofesi yake. Nthawi zambiri kumamva mavuto osiyanasiyana akulira kuombana mitu ndi mkugona kudera lino kufunsana zazamuyanga chikuchita kufuna kuthandiza kuti amowa ukhale osintha anga amakonesa bonanza anga amagula mayunifomu ana sukulu anga amalipira na school fees ana osowa. Tudi apo tatuluka nyumba muja ndipo apo ndi mmene palili panja anthu ndithu akuoneka ndithu ochuluka ayamba kale kusonkhana ku nyumba ya Siwa pamene ndithu thupi la malemu Brian Banda lafika ndipo lagonekedwa nyumba. Ambiri akuoneka ndithu ozizidwa, ambiri sakumvetsetsa kuti zakhala bwanji. Koma nthawi zina amati njira zathu si njira za Mulungu. Timenera kuti mwina tingovomereza kuti mwina Yehova ndiyemwe akudziwa makamaka pa za imfa imene ya Brian Banda yemwe ndithu timusowe makamaka kutengera za ntchito zosiyanasiyana zomwe wagwira ku dziko lake, kufuna kuonetsetsa kuti umoyo wa anthu mdziko muno ukhala wosinthika. Ambiri tikumudziwa bwino chifukwa cha mafunso ake otsamwitsa amene amafunsa ndithu akakhala ali pa program. Maloko kwabwera ndithu anthu osiyanasiyana mmene tikuoneramo kuli magulu ena amene ndithu anagwira ntchito ndi Brian Banda munjira ina, komanso anawakhudzapo ndithu moyo mwawo makamaka kupyolera mu ntchito zosiyanasiyana. Apa ndilinso ndi mmodzi nkhalakale makamaka tikakamba nkhani zowulutsa mawu, dzina lawo silingaphonya, amene ndi Afegas Lipenga, amene ndikutheka kuti inanso kwa nthawi yayitali anagwira ntchito limodzi ndi malemu Brian Banda. Afegas, sindiuza kuti reaction yanu ndiyotani makamaka kuyamba mutamva za imfa ya Brian Banda?
choyambirira tipepese ya president a dziko lino kuti ataya mmodzi mwa anyamata awo amene anakhulupirira kwambiri kuti akayendetse bungwe lija la Malawi Broadcasting Corporation. So tikupepesa kwa president komanso anduna as information ndi ena onse ogwira ntchito kuboma, a chief secretary ndi ena onse kuti ataya nyamata amene anasankha kuti agwire ntchito imene. Brian Banda kwa ine si munthu wachilendo ayi, ndingonena pano kuti sabata yapitayi ndinayankhula naye pa foni, anayandimbira kuti bungwe la Malawi Broadcasting Corporation ndi Malawi Digital kumene ndimapanga hedi tigwirizane chonera kuti tizigwirira ntchito limodzi. Tinayina kumana msonkhano wathu mande limene lapitali, koma zinakanika chifukwa cha kunena kuti zinakanika basi. Kenako ndimene timamva kuti watisiya, zomvetsa chisoni kwambiri. Brian Banda kwa ine ndagwira naye ntchito kwambiri, mwina ena sakudziwa, ndi ndifuna mtundu wa Malawi wonse udziwe lero. Ndina kuti Brian Banda choyambirira ndamene ndili ku Electoral Commission ngati director wa communications na PR, Justice Nsosa ndi commission anthu imeneyo anatipempha kuti ndikhazikitse monitoring unit yoti tizipanga monitor nyumbazo za wireless kuti kodi ikakhala nkhani ya misonkhano ikupanga kava bwanji kuti aliyense oyima pachisankho nkhani zawo zizimveka ma wireless pa MBC ndi ena otero. Nde tinapanga set up monitoring unit ndamene tinandira thandizo kuchokera ku Commonwealth Secretariat ku UK. Nde mmodzi mwa anthu anga amene ndinalemba ntchito ku monitoring unit imene anali Brian Banda. Ndanzake ena anagwira bwino ntchito kulemba maripoti a monitoring unit. Ena mukhoza ngati mukungapange Google muyangane ma media monitoring reports 2009 zisankho zimenezi anali maripoti olemba bwinobwino, koma Brian Banda ndi amene anali mmodzi amene amalemba nawo maripoti amene. Ndipo chinatikomeranso kuti chifukwa chogwira bwino ntchito kumeneko ku monitoring unit, Brian ndi amene anampanga kukhala ngati leader ka committee ka unit kameneko amene amayang'anira zake 8. Ndi panopo tili olira kwambiri kuti talusa munthu, sitimadziwa kuti zimene zichitika, koma Mulungu, plani ya Mulungu palibe amene amayidziwa, zachitika ndipo tikulira kwambiri. Kulira atu kumeneko kwa Fergus Lipenga.